Çiraxo gureto to. Tabii, yani artık xo ferq kerdo. Nika Siralix Hesen Efendî îhtîyacê xo xora taway ra çin o ki nêweno, doğru dürüst nêsimeno. Yani ne pere rê diyelim ki îhtîyacê de bî, yani ne pere rê îhtîyacê de bî, ne mal rê îhtîyacê de bî. Ama çünkü terkî dünya bî. Ama talibu diyelim ki amenê, nika raya ma sere, siralix, loxme, zu pîrke, zu dervîş ki pîrk ama, rayber ki ama, veya ulu zu zat ki ama, gereke zu heq loxmesi mesela îra ma se vame, Haqullah vame, Heq. Gerek o loxme hata ke mederî talib rehet nêkerdêne. Yani çiqa ke bi xo nêgurese, talibu ew kerdêne. Yani talib, î talib diye qaye milet nêkerdêne. Yani kes serê babayên, pîrligên ewk nêkerdêne. Nêvatêne ez pîr o, nêvatêne ez baba o, nêvatêne işte sima talibê min ê. Hîn ew bi xo mutewazî bî. Jü ki destê di paç kerdê, niyaz bikerdêne, î wu dest guretêne pî, î sarîyêne tekrar destê î mordem, yani paç kerdê, niyaz kerdêne, niya turab bî. Yani hiç îdda xo çinê bî. Ez pîr o, ez dervîş o veyahut ez loxme bidirim, niya çinê bî ama o dönem de ki, na dönemik bî. Yani hem o dönem hem na dönem hawo ki dîrê tabî yo, înanmis beno, zafê tenî hewnê xo de vînene, zafê tenî, yani çutir ki Duzgin Baba vame, Xizir Baba vame, efendim ewlîya û vame, ma jîyar û dîyar û venga ci dame. Hasan Efendî ki, yani hetê Heq ra zu pençere o, zu dest o, yani zu umud o. Zafê tenî, yani zafê tenî ci rê tabî, ci rê înanmiş bî, yani a raye ra Heq vato, Hasan Efendî, efendim, ci rê bî tabî. Tabî ki ci rê, yani tu Haqullah va veyahut çiralix va, yani î nêguretêne ama îna anca dêne ci. Dêne ci. Dêne ci veyahut ardêne derya. Mesela o dönemde qurban ardêne, qoç ardêne, tayê sara birnêne, tayê dergah de eyle kerdêne. Yani nîya bî. Yani nîya bî. Vatêne raya talib ra başlamış bena. Verende talib be. Tabii. Pîr bo murşid bo o talib o vatêne. Herkes talib o, herkes talib o. Ve efendî mürşid olarak Fadime Ana zaf ew kerdêne. Murşidê ma Ana Fatma o. Ana Fatma o vatêne ve zaf efendî, yani ew kerdêne, vatêne Fatima Ana wa, murşid a wa. İşte îda uza ra ki işte înancê Alevî de işte cenike, camêrd nîya ewk çin o da, farqê xo çin o. Ayrım çin o vatêne. Ayrım çin o. O zaman tabi siro ke basdê dervîşên kerdê, tabi ki xatuna xo ki mi anak dîye, yani xanima efendik mi dîye. Tabi ci ra ayrılmış bî, yani şöyle ayrılmış bî, tabi ki yani nîka xo ra falan ewk nêbî ama xo dabi dervîşên. Xo Heq, raya Heq de ke xo adamis kerd, tabi ki şi xo ra hebê bî ewk, bî dûr. Yani o zaman işte Tunceli, Elazığ, bu, na Terzan, pêro hebê ewk ra, yani çogana xo ra, diyelim ki uşira xo ra, pêro peya fetelîyêne. Her ke şîyêne, diyelim ki ses asmî de, hawt asmî de veyahut serrê de tepîya amêne. Amêne vatêne ke mi, evet, dervîşên ewk kerde, kutu raya dervîşên, ama xatune mi ser ewkê xo esto, heqa xo esta. Ez kamci qapî de şîyuse, ez kata şîyuse, a mi ra ravê uza roniştayî ya. Yani nu vatêne ve her gidişte, her gidişte aye de görüşmüş bîyêne. Yani xatun her ke ama en sifte şîyêne, ana de görüşmüş bîyêne, tey niyazleşmiş bîyêne. Efendim. Nika turba o Çayırlı Başköyü der aynı. Tabi, tabi, uza turba xo Çayırlı Başköyü der a, cao ku bi xo naza mi defin kerd. Îra ra ve aslında Hesen Efendî zamanî lewik de xo rê zu mezelê virast bî, Yoğurgol de. Evet. Vat bî ki mi naza wedarê. Tabî zor o, Axırgöl o ko zaf zor o. Zimistan hele qe ulaşım çin o. Daha sonra na Baskoye de işte mekan guret. Evet. Uza de ci rê türbe virastî. Türbe nika lewe de aşhane virastîyo, da işte cemevî nîya rindek virastîyo. Çi çax sonê diyarê dey, sonê mezela dey, jüyê Temmuz de. Temmuz de, değil mi? Jü Temmuz de işte anma etkinliği esto. Her serre sonê sima? Her serre, her serre. Ez kî herhalde Heq kî nasip kerd, işte zu Temmuz de some, işte Hasan Efendi orada qurban yenê, talibê xo yenê, orada Hasan Efendi qeşey keme, anlatmış keme, efendi, beytu vame. Deysu vame, yani ora çutir ke some işte Duzgin Baba, Moxindîye. Moxindîye, oza o ewk keme, ora zu derya o. Yani xora Dêrsim de, yani Dêrsim, Tercan, no hetu de. Nika tu şêr kena, zafî kî ray olaxê pek nêmendî. Mesela cem, cemaat, pîr, talib nika zê verên zafî kî ewk nêkeno ama Duzgin Baba, işte diyelim ki Moxundî, Babayê Buyk, Barginîye, Barginî, efendim, Dewrêş Cemal, Sarı Saltık. Nazay, Nazay, işte Hasan Efendi, Derya Hasan Efendi, Nazau ra qe talib, gönül insanı, yani efendim, qurban qe kêm nêbenê. Doğru. Yani qe kêm nêbenê. Piro peki wes war be, bimane wesîye, Başgölü vano ke jü mordem ke dismenê ho rê bî dost, dostê ho rê beno dismen. Dismenê ho rê bî dost? Dismenê ho rê bî dost, dostê ho rê beno dismen vano. E, tabî, tabî. Yani dismenê ho rê bî dost, dostê ho rê beno dismen. Evet. E, gerek mebo, yani raya ma de işte tevella teberra esta. Tevella teberra çik o, işte hao ke Ehlî Beyt rê dost o, tu kî rê bena dost. Ama hao ke Ehlî Beyt rê diyelim ki dost nîyo, dost nîyo, tu gerek î rê dost meberê. Evet, Alevîye de xirabîyên çin a, diyelim ki 72 millet ra zu nazar ra şêr keno ama ancak haye ke raye de, haye ke hetê raya Hüseyin derê, î kî talibê canê. Gereke toz reça xo mekerê. Gereke toz reça xo mekerê, evet. Peki, wes war be piro, hürmet. Tu wes war be, sağ olasın. Heq emegê tu zaye medero. Sağ ol.